Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Pø̀í we pèmènvm chvngmaq dèni vrá dìkvt cúnshì we Gvray mòngkà taqkèní nònggùn vzíkélv́m rvtø̀ tiqlùng vtoshì lú nì rvt nv̀mlat taq Gvray jejú kaq svng oqà. Dèni rø vdu we Vkàngpè Yesuò mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 20 ciq kèní 26 ciq vdùng taq Vkàngpè Yesuí vjúrøt dvbvng we mvshǿr taqkèní íe. Dvdvm nø nònggùn lushìlv́m wàí. Pø̀í we pèmènvm chvngmaq dèniò mòngkà mvshǿr nø nøngmaq dvpvt gvzà vchak we tiqlùng gø íe. Pwalv́m wani Vkàngpè Yesuí nøngmaq dvpvt vjú èrøtnāìe. Ang nvng tiqdø v́mjv̀m taq tiqdø ní tvp dø rung we lv̀mboqrì dvpvt wa gø mø̀í. Angmaqí dvbùshv̀ng mòngkà dvsha ngò dvsherò yv́ngkèní vtoshì tá lú nò we kv́m we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m dvpvt gø nvcè pè ngàí vjú røtnòe wa nø shø̀n taq sórí Vpè Gvray kaq røtním dvbvng we dang yv́ng lúnshìe. Vrá nø Vkàngpè Yesuò vjú røtkà taqø nøngmaq shvngbe dvpvt shvrà tiqlùng gø èzíìe. Angò vjú røtkà taqø kv́m ra we vsvng rvcv́ngcèrì shvngbe dvpvt dvbáò we íe. Mvre lare døngv̀nglv́m í we Kristu angò shvngø̀mré mè dvpvt gø dvbáò nø vjú røt dvbvnge. Wervt ya vjú røtkà lùng nø rvtø̀ màrvwìng shvrà màrvwìng dvtut bǿnsháò rì íe wa dvdvm nø shøpshì rà íe. Vrá nø nøngmaq shvngbe tiqnøt tiq mvyòng wáshì lúnlv́m dvpvt gø vjú èrøtnāìe wa dang svng gø yv́ng lúnshìe. Yadang nø Vkàngpè nøngmaq svng gadv́ngte shúngwv́mshìe wa lòng svng dvta nò we dang gø íe. Ang kaq namá mò we tvleò we kv́mnøt caqcv̀m we lv́mboqrì ang mèpvng zā nìrì kv́m we rvcv́ngcè tiq gǿ ang dvjà ang dangdang rvt shaqcv̀mlv́m mvtúrì rìn vrá vl we ínìgø angò kø̀mcøp we shóngnøt svng dvta nò yv́ngkèní lv̀ngdø̀m taqø Gvray nø shóngnøt angké í dá rì wa dang svng dvta nòe. Akvt dø dvta nò taq sórí Gvrayò ngór pùngbàng svng vsvng mvmeí shá lúnlv́m shá lú nò yv́ngkèní ang nvng Vpè Gvray nø tiqdø v́l lún we dang yv́ng lúnshìe. Akvt dø døngv̀ng we vpǿ vtvng ring vtvng angníò shóngnøt angníò tiqnøt tiq mvyùng døngv̀ng we vdùng svng ká mì we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m gø kø̀mcøp dø dègùng bǿshà we íe. Wervt nøngmaq gǿ vrv̀m nø Vkàngpè Yesuí vjú røt dvbvng we jejú vdùng taqø shamùng shanaq màrvwìng dvcì màrvwìng shvngbe nvng nøngnøng vrá tiqnøt tiq mvyùng wáshì lú nì we gø íe wa dang svng gø akvt dø yv́ng lúnshìe. Vrá nø jø̀ngjǿng ni tiqnøt tiq mvyùng wáshì nø v́l lú nì lùng nø shvngø̀mré mèò kø̀mcøp we gù ìnga hvng vdùng mvtú tiq lùng gø íe. Sasvna mè nø rvtø̀ màrvwìng shvrà màrvwìng ang dvpvt mònggv̀n taqø shvrà mvme vl we ínìgø tiqnøt tiq mvyùng wáshì nø v̄le wa dang svng nøngmaq ká mì we íe. Akvt dø tiqnøt tiq mvyùng wáshì lú nì lùng nø nøngmaqí wàì rvt nøngmaq zaqì rvt shvngø̀mré sasvna mèò mvdò shørshú vgorì mvdaq rvt paqzí vl rvt dvzaq dvkv́ngshì rvt bø̀n we mø̀í Vkàngpè Yesuí vjú røt dvbvng rvt wa íe. Sasvna mè nø Vkàngpè Yesuí vjú røt dvbvng yv́ngkèní bung lúngì we dang gø íe wa nø kv́m rà we vtoshì rà we íe. Vkàngpè Yesu Kristu nø shvngø̀mré sasvna mè mvdv̀mø rvtø̀ vrv̀m vjú røt dvbvnge. Angò dvkv́mkà nø kadvgvp gø døngv̀nge wa dang svng kv́m rà ìe. Wervt Vkàngpè Yesuò vjú røtkà mvduqaq vjú pígà nø nøngmaq dvpvt nònggùn kùngà lushì rà nøtshø̀m ìshøt lún we vjú røtkà gø èíàìe. Vrá nø Vpè Gvrayò ngór dvgùng pùngbàng nø lungzà pèí padø lungzà pèò ngór dvgùng pùngbàng gø Vpè Gvray í nø nøngmaq gǿ vrv̀m gø angníò ngór dvgùng pùngbàng vdùng taqø vbálv́m ngór dvgùng dvbung lúnlv́m pùngbàng cèrì íshàe. Wervt nøngmaq gǿ vrv̀m nø shóngnøt dvrá vdùng taqø tiqnøt tiqmvyùng wáshì lúnlv́m rvt go we talan jejú vtoshì lún bǿshà. Wewa mvtaq tiqnøt tiqmvyùng wáshì lúnlv́m dvpvt gø Vkàngpè Yesu angí ni vjú røt dèbvng yv̀ngshà we íe. Vkvt dø tiqnøt tiqmvyùng kv́mnøt v́l dø ngì taqsórí rvgaq tø̀m yv́ng kèní gvray kaq téwa yv́ng lúnlv́m rvt sasvna mèò bv̀nlì rì shø̀r tvnùng lúnrì svng dvzv́rà we ìshøt vtoshì lú nì we íe. Shǿn mvyǿ we taq Vkàngpè Yesuò lv̀ngdø̀m mvnggá nø mònggv̀n døngtángí gvray svngò shóngnøt svng yv́ng lúnlv́m kv́mnøt vtoshì lúnlv́m dvpvt íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaqí dvdvm rǿnlv́m nònggùn lushì lúnlv́m nø Vkàngpè Yesuí shvngøt we vjú røt kà mòngkà vdùng taqø nøngmaq gǿ vrv̀m dvpvt shvrà v̄le. Nøngmaq gǿ vrv̀m kaq rvtø̀ vrv̀m kupgar dvbvnge. Vlǿmshìrà vjú røt dvbvngshú gvray tiq pè vdáìe wa dang íe. Wervt Vkàngpè Yesu angí shvngøt dvtú we mòngkà dvrá vjú røt kà mvduqaq vjú pí gà svng vpǿ shvring nø rvtø̀ vrv̀m vjú røt tvleshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyønge. Shvngbeí gvray mòngsvrùng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.